J'ai acheté la boîte Pokémon d'un abonné. Une personne m'a contacté en me disant qu'il avait retrouvé sa vieille boîte Pokémon de son enfance. Après avoir vu quelques photos, nous avons conclu à un deal. On commence la présentation par quelques cartes communes assez anciennes. Cool mais pas très intéressant. La particularité de cette collection est que toutes les cartes Wizard sont marquées au dos. Malheureusement, ça fait perdre beaucoup d'argent au lot. Il y a aussi beaucoup de cartes du bloc X en super état. Mais le plus gros du lot se trouve à la fin. On a de superbes cartes holographiques du bloc Wizard, notamment ce Raichu, l'une des plus belles illustrations du set de base. Un très joli Aéromite en édition 1 tout de même, un petit Tignon et enfin un Smogogo obscur de Team Rocket.